Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ k'awꞈ g'a peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ teh tehˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ June ha pa 8 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 25 ma ka naˉ 28, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 25 ka naˉ 28, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma maˇ cawˬ ve chaw lehˬ, laˇ venˇ maˇ ko taˍ ve venˇ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ leh nyi ma htaꞈ k'oꞈ yuˬ-oˬ. Ngaˬ hui mawˬ tawˍ kaˇ lehˬ, loꞈ cheu teˇ hkeh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw cawˇ tuˬ ve htaꞈ suhˉ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui laꞈ sheh ka tuˬ ve, g'awˇ ve g'aꞈ tuˬ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ cuˇ leh hk'awꞈ k'ai ve htaꞈ g'a suhˉ caw piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve laˇ, dawˇ haˍ ve laˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ hpehꞈ tcuh piˇ lawˬ ve kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma hpehꞈ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ yuˬ g'a ve, oꞈ yuˬ g'a ve, yeunˇ hkanˍ g'a ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo lehˬ, ha lehˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ k'o ha lehˬ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Nyi ma htaꞈ maˇ yuˬ g'a ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o lehˬ, dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ gaˬ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ chi daꞈ jaˇ ve yoˬ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 25 ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma maˇ cawˬ ve chaw lehˬ, laˇ venˇ maˇ ko taˍ ve venˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ ceˇ. Maˇ yeunˇ hkanˍ puiˉ, nyi ma htaꞈ maˇ yuˬ tiˍ g'aˇ, nyi ma htaꞈ maˇ oꞈ yuˬ g'aˇ laˇ k'o, maˇ ko a ve laˇ venˇ hk'e ve ceˇ, hk'awꞈ hpawˇ kaꞈ loꞈ la g'a ve, a shu kaꞈ loꞈ la g'a ve, a shu kaꞈ tawˆ e ve, chaw hk'awˇ chaw naˆ kaꞈ cawˬ ve, shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve kaꞈ cawˬ ve, yehˬ hk'aw cawˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mehˇ la ve, pawˇ hpehꞈ bawˬ tuˬ ve nyi ma luˬ tuˬ ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Laˇ venˇ maˇ ko a laˇ k'o, venˇ chi awˬ hk'aw lo cawˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, Hpiˇliˇpehˇ liꞈ te leh nyi hk'aˇ suh kuiˬ maˇ cawˬ. Hk'aˬ ve teˇ hkui hk'aˬ ve teˇ yanˇ chaw hk'awˇ laˬ leh ca yuˬ k'ai tuˬ naˍ maˇ shiˍ shehˍ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ceˇ, chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yeunˇ hkanˍ ve maˇ cawˬ laˇ k'o, oˇ hk'e hpehꞈ k'ai ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yeunˇ hkanˍ ve k'oˆ chi a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ oꞈ yuˬ g'a laˇ gaˬ k'o, haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a sha sha loꞈ la maˇ g'a. Awˬ hpeꞈ yehˬ miˉ hpeꞈ teˇ hpeꞈ tiˉ cawˬ ve pa taw, haiˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ loꞈ la maˇ g'a. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh loꞈ la tcuh kaꞈ g'a ve, chi pa taw a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ yuˬ tiˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon k'o, aˬ htoꞈ ma loˍ law le. Ngaˬ hui te maˇ g'a pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ oꞈ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeunˇ hkanˍ g'aˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ lawn yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ, a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ oꞈ yuˬ g'a tuˬ, yeunˇ hkanˍ g'a tuˬ, yuˬ tiˍ g'a tuˬ, yuˬ cawˇ g'a tuˬ awˬ pon, naˍ baꞈ teˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma loˍ le k'o, a shu yawˇ ve g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ chi ve htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ, ngaˬ hui ve loˍ kuiˬ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui dawˇ cawˇ leh te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve tehꞈ shiˍ aꞈ kaꞈ baˬ maˇ g'a ve, maˇ daꞈ ve tehꞈ shiˍ aꞈ kaꞈ baˬ maˇ g'a ve pa taw, chi ve htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Maˇ daꞈ ve tehꞈ shiˍ aꞈ kaꞈ g'a te chehˇ ve, ponˬ k'ai tcuh laˇ tuˬ, ga laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a lawˬ hkawˉ ve yoˬ. A shu yawˇ te chehˇ ve kanˉ maˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ daꞈ ve tehꞈ maˇ shiˍ a laˇ tiˉ k'o lehˬ, ponˬ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve tehꞈ shiˍ aꞈ, yaꞈ hk'aˇ baˬ maˇ g'a hpehꞈ laˇ k'o, taˇ dawˇ hkiˉ. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ ve pa taw, yaꞈ kuiˬ chi htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, hk'aˬ hk'e te g'a le. Ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ g'a ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka naˉ 21 te leh 22 awˬ hk'aw lo, hk'e te leh, ngaˬ daꞈ ve htaꞈ te gaˇ ve teˇ yanˇ, awˬ haiˬ teˇ ceuˬ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve awˬ liˇ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo tiˉ k'o, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ te ha lehˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve awˬ to awˬ hk'eun teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ liˇ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ liˇ chi teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ htaꞈ bawˆ daꞈ chehˇ leh, ngaˬ ve awˬ to awˬ hk'eun teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇbaˆ teˇ ceuˬ ngaˬ htaꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ kaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ hpehꞈ bawˬ jaˇ, dawˇ haˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ suh piˇ lawˬ puiˉ ve awˬ to chi awˬ hk'aw lo a shu ponˬ laˇ tuˬ le. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ laˇ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Hk'e te leh, ngaˬ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ cawˇ ve hk'e te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ lehˬ, venˇbaˆ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ cawˇ ve hk'e te ve yoˬ. A shu yawˇ hpehꞈ gaˇ kaꞈ, te gaˇ kaꞈ, venˇbaˆ pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pa taw ponˬ maˇ g'a laˇ k'o, taˇ dawˇ haˍ k'oˆ ve, shiˍ tuˬ loˍ ve, ngaˬ te maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ shiˍ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ponˬ g'a ve awˬ lawn chi hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hpehˇ baˬ maˇ g'a ve, ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui shiˍ a laˇ k'o, G'uiˬsha-oˬ, chi ve htaꞈ ngaˬ caˇ, ngaˬ chi ve htaꞈ caˇ chehˇ ve maˇ daꞈ ve tehꞈ shiˍ kaꞈ baˬ maˇ g'a. G'uiˬsha ngaˬ chi htaꞈ te chehˇ ve maˇ daꞈ ve tehꞈ shiˍ kaꞈ baˬ maˇ g'a. A shu yawˇ te chehˇ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ a laˇ k'o, nawˬ te maˇ g'a yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ. G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ oꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon, ponˬ laˬ ve te yaꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ baˬ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 13, 10 awˬ hk'aw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e, ponˬ laˬ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ leuˉ baˬ taˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ laꞈ sheh chi yuˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Ponˬ haˉ ve aˉ nyi suhˆ nyi ponˬ haˉ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw daꞈ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ ve awˬ pon maˇ heˆ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ loˍ ve, tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw juˇ ve, yaꞈ k'aw juˇ ve pa taw maˇ juˇ g'a leh paiˍ ve, yaꞈ nyi yaꞈ k'aw juˇ maˇ g'a leh paiˍ ve, shawˉ pawˍ k'awꞈ gaˬ k'o, aˉ nyi ngaˬ yaꞈ k'aw juˇ leh paiˍ ve pa taw leh ngaˬ maˇ juˇ k'oˆ k'o, yaꞈ k'aw juˇ puiˉ tuˬ laˇ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi maˇ juˇ puiˉ kaꞈ shawˉ pawˍ k'awꞈ juˇ ve k'o, shawˉ pawˍ k'o shu juˇ ve aꞈ nyi shu hk'aˬ hk'e te k'ai maˬ le, shu te ve aꞈ nyi leh ngaˬ hui juˇ puiˉ la ve, te puiˉ la ve, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Ponˬ haˉ ve awˬ yanˇ g'a te yaꞈ taˉ ve, g'a te hpiˆ taˉ ve k'o, chaw ngaˬ hui pa maˇ g'a, peˬ maˇ g'a. Oˇ ve awˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh nyi ma hpehꞈ bawˬ chehˇ tuˬ ve maˇ loˍ. Shu aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ mawˬ le, shu hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ mawˬ le, shawˉ pawˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, aˉ nyi htaˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ haw tiˍ leh, shawˉ pawˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ kaꞈ maˇ shiˍ htaˇ, aˉ nyi te aˉ ve maˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi shu hk'aˬ hk'e te chehˇ mawˬ ve shu aꞈ chiˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi chaw aˉ nyi aꞈ maˇ shuˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve a. Peuˬ aˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi peuˬ aˉ piˇ-oˆ. Awˬ g'uˇ suhˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui laꞈ sheh chi yuˬ leh daꞈ jaˇ ve htaꞈ te g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ tawˆ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Nyi ma hk'aw taˇ hk'awˆ keu-a k'oˆ ve, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ laˇ, awˬ miˇ ma laˇ, yaˇ laˇ teˇ g'aˇ g'aˇ suh k'o, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ yehˬ cawˬ taˉ ve chaw chi nyi ma hk'aw dawˇ haˍ jaˇ ve, nyi-a ve hawˬ chehˇ ve mehˆ g'uiˬ maˇ tawˆ uiˆ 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 te chehˇ ve awˬ mawˬ k'o, haˉ hawˍ piˇ-a, haˉ hawˍ piˇ-a, taˇ yuˬ tiˍ haˉ hawˍ piˇ-a g'a k'oˆ ve, maˇ hawˍ-a k'o teˇ hkui gaˬ k'o yawˇ awˬ caˆ g'awˬ baˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hawˍ baˬ piˇ-a k'o, kuˬ hawˍ baˬ piˇ-a k'o mehˆ g'uiˬ tawˆ piˇ-a k'o, yawˇ awˬ caˆ maˇ g'awˬ. Awˬ lawn k'o nyi ma awˬ hk'aw ve hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ ve, nyi ma awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ k'oˆ tawˆ-a leh maˇ yaw tawˆ-a leh maˇ hpeuꞈ tawˆ-a ceh k'o nyi ma hk'aw keu-a k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Oˇ ve chi venˇbaˆ hpehꞈ la ve, oˇ ve chi awˬ tawꞈ ma hpehꞈ la ve, oˇ ve chi nawˬ htaꞈ naˬ tuˬ te laˇ g'a ve, shu htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ g'a leh shu htaꞈ chaˆ keu-a ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ chi yawˇ awˬ hk'aw lo a naˬ laiˉ ceuˬ cawˬ tawˆ la tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ teꞈ chiˉ kaꞈ nyi ma hk'aw maˇ keu-a ve, leh maˇ g'a maˇ beuꞈ puiˉ ve le. Chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ sha puiˉ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ca taw a shu yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi hawˍ baˬ-a tuˬ, hpeuꞈ tawˆ-a tuˬ, k'oˆ tawˆ-a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 51 htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Daˍviˆ ve hawˍ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ ve nyi ma awˬ hk'aw hk'anˇ ve awˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ e ve g'oˇ peˬ hk'aw chehˇ-a htaˇ kaꞈ taˍ leh yawˇ venˇbaˆ cawˬ leh paw la htaˇ kaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve, yawˇ venˇbaˆ pa taw g'a te taˍ ve ceh teˇ hpaˍ yawˇ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ jaˇ leh G'uiˬsha geh lo lawˬ hkawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ leh meuˇ yawˇ kuˬ hawˬ ve hkawˇ pa taw G'uiˬsha na yuˬ piˇ leh yawˇ htaꞈ, yawˇ ve bon hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ, yawˇ nyi ma k'awꞈ daꞈ la ve, k'awꞈ kehˬ la ve, k'awꞈ hteˇ la ve. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˇ hk'awˆ keu-a. K'oˆ piˇ g'a ve chaw cawˬ k'o k'oˆ piˇ-a, maˇ k'oˆ piˇ g'a k'o liꞈ k'oˆ hk'oˆ bvuhꞈ piˇ-a, hk'a jehˇ, hk'a jehˇ nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'a peu-eˬ cawˬ bvuhꞈ-a, bvuhꞈ peuˬ-a k'o htaꞈ ma te le. Aˬ miˍ tuˉ baˬ piˇ-a. Liꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ k'o ngaˬ hui phone awˬ hk'aw lo cawˬ k'o phone awˬ hk'aw lo bvuhꞈ tuˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ deˇ gaˇ ve k'oˆ gaˇ ve hk'a peu-eˬ cawˬ bvuhꞈ keu-a, bvuhꞈ keu bvuhꞈ keu hk'a peu-eˬ peuˬ-a laˇ k'o, taˇ feu piˇ-a, hk'a peu-eˬ delete baˬ piˇ-a. Nawˬ nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'a peu-eˬ cawˬ k'o lo bvuhꞈ keu-a ve chi, aˬ moˍ teˇ pawˆ k'awꞈ bvuhꞈ htaˇ gaˬ-o maˇ nawˇ awˬ lawn k'o hk'a peu-eˬ tawˆ la leh bvuhꞈ-a ve law. Aˬ moˍ teˇ pawˆ gaˬ k'o daꞈ ve ceh tiˉ k'awꞈ tawˆ la ve. Nyi ma hk'aw cawˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hpeuꞈ tawˆ-a k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ loꞈ la ve pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ ngaˬ hui yuˬ tiˍ g'a tuˬ awˬ pon, maˇ daꞈ ve tawˆ la piˇ-a, maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ piˇ-a, awˬ hk'aw taˇ keu. Daꞈ ve ceh tiˉ ngaˬ hui nyi ma hk'aw cawˬ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi ha lehˬ g'a ve ngaˬ hui nyi ma htaꞈ oꞈ yuˬ g'a tuˬ yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'a leh, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ, ngaˬ hui nyi ma nyiˉ chehˇ ve awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ chi, ca te maˇ g'a-o, ca ponˬ maˇ g'a-o, k'ai kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ dawˇ chehˇ ve kehˉ, ponˬ g'a ve yoˬ, te g'a ve yoˬ, chi ve htaꞈ ngaˬ te g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve, yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, teˇ kawˆ chi 10, 13 awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve, chaw yaˇ hui g'a hpuˇ jaw ve beˬ ve lawˇ ceh nawˬ hui g'a hkanˍ ve, G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ ve nawˬ hui g'a hkanˍ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ maˇ hkanˍ tcuh laˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ponˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ chi htaꞈ ngaˬ hui yuˬ tiˍ g'a ve yoˬ, ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve. Maˍkuˆ liꞈ 9:23 awˬ hk'aw lo, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ hpehꞈ la g'a ve teˇ ceuˬ g'aꞈ maˇ cawˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la kaꞈ yaꞈ piˇ, chi ve htaꞈ ngaˬ g'aˇ tuˬ yoˬ, chi ve lehˬ ponˬ k'ai tuˬ yoˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve nyi ma teˇ ceuˬ cawˬ taˍ k'o, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ htaꞈ oꞈ yuˬ g'a ve yoˬ, yuˬ tiˍ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ oꞈ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve awˬ kaꞈ naˉ 13 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve, daꞈ ve haiˬ ve paw sha ve haˍ g'awˇ ve caˇ bvuhˇ ve meuꞈ ve k'ai ve hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'oꞈ yuˬ g'a ve yoˬ, yuˬ tiˍ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 2:13 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gu te laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ daꞈ ve ceh htaꞈ maˇ te tuˬ, daꞈ ve te tuˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te tuˬ ngaˬ hui htaꞈ gu te laˇ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ te g'a k'aꞈ taˇ dawˇ haˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ awˬ yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o ngaˬ hui ve nyi ma chi awˬ maˇ kuˬ ve hko hk'e yoˬ. Laˇ venˇ maˇ cawˬ ve venˇ hk'e yoˬ. A shu kaꞈ loꞈ la ve pehˉ le sha le tawˇ tawˆ loꞈ loꞈ te k'o, ngaˬ hui ve nyi ma chi shuˍ shaꞈ jaˇ leh peuˬ taˆ jaˇ chaꞈ chiˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ ve nyi ma chi htaꞈ ngaˬ hui yuˬ tiˍ maˇ g'a k'oˆ htawˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ awˬ yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ chi ve yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve, haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve, te yaꞈ taˉ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma hk'aw lo maˇ keu taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ laꞈ sheh che yuˬ tuˬ loˍ ve, nyi ma hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ hk'awˆ keu taˍ leh awˬ baˬ lo hpeuꞈ tawˆ tuˬ loˍ ve, ngaˬ lehˬ coˇ caˇ g'a tuˬ yoˬ, te g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ loˍ ve, leuˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ te g'a ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi dawˇ sha la tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui loꞈ teˇ hkeh, cheu teˇ hkeh, mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hkeh k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ g'aꞈ tuˬ ve suhˉ tuˬ ve chi htaꞈ yuˬ leh g'a suhˉ peu ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ yuˬ cawˬ laˇ leh suhˉ cawˬ laˇ paˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'ai g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ haˉ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ga laˇ ve hk'e, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a cawˬ taˉ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh, a shaꞈ g'a teꞈ leh kanˉ g'a te chehˇ taˍ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve nyi ma a loˍ hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui nyi ma taˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ la tuˬ ngaˬ hui maˇ te g'a kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aꞈ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. G'uiˬsha bon pa taw shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi kaꞈ k'awꞈ g'a miˇ laˇ peuˬ. Teˇ nyi ma ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve shawˉ pawˍ shiˉ nyi awˬ pon g'a gu ve tcuh g'a huˉ ve, lawˬ k'aˉ k'aˉ ngaˇ ca ve htaꞈ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo shaˍ bawˆ ve htaꞈ tanˬ leh, g'a gu toˇ ve g'a te toˇ ve, hk'a peu-eˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ k'aw lo gaˬ kaꞈ G'uiˬsha chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ k'aw lo gaˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ shiˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a faˍ g'a hehˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu g'a hehˇ g'a te g'a faˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha ga laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi ma yeˬ hpehꞈ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ na-e la ve, dawˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ sha la ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kawˆ law laiˉ ceuˬ hawˇ beuˬ hawˇ taˆ hpehꞈ chehˇ ve, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha ha k'aˉ leh, ha lehˬ dawˇ sha g'a ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve ngaˬ hui ve a poˍ a pi, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ awˬ miˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ hk'a gaˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ teˇ nyi ma ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve kanˉ te ve, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chehˇ cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon shinˉ caˇ mehˍ ve, k'ai gaˬ laˬ gaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le k'o G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ sheˍ htaˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ ha lehˬ dawˇ sha tcuh laˇ. Yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ cawˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ. Ngaˬ hui yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ cawˬ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ shu mawˬ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ve kanˉ hk'aw yehˇ laˇ tuˬ leh, maˇ biˇ maˇ lawꞈ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve vaˇ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Daꞈ jaˇ nyi shaˉ ve leh mehˬ k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ, teˇ hkui tiˉ mehˬ k'ai tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ awˬ to hk'aw a yiˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, co ha htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ lo jaˇ. Chaw suh hpehꞈ la teˇ yanˇ maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ neˇ haiˬ jawˇmawˇ htaꞈ tanˇ piˇ loˬ. Miˬguiˬ shiˍ laiˉ tuˬ htaꞈ ngaˬ maˇ hui gaˇ-oˬ mehˍ. Nyi ma chaw suh hpehꞈ tuˬ hui gaˇ. Daꞈ kehˬ teˇ cawˬ ve yaꞈ k'aw maˇ pa lo jaˇ mehˍ. Yeˍsuˆ peuˬ tuˬ pon, nyi ma yehˬ miˇ htaˇ hpaw leh lawˬ chehˇ leuˬ mehˍ. Hk'aw suh mvuhˇ meuˇ k'o suhˍ hpaˇ htawˇ piˇ k'ai leh, nawˬ k'ai gu k'ai tuˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le lehˬ suhˍ ve htaꞈ ponˬ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw hk'a dehꞈ dawˇ nyi. Daꞈ kehˬ teˇ cawˬ ve yaꞈ k'aw maˇ pa lo jaˇ mehˍ. Yeˍsuˆ